Sira jrŭng ta mơ̆n. Mă arăng ta. Ñu nao kơ klei. Anei ayŏng adei, hruê anei jing lơ 23, blan 12, thŭn 2022 anei lĕ, ayŏng adei plei pla kmei dôk djăp Thái anei kiăng nao wăp sat. Mĭt Ma Yung, hruê anei. Jing hruê anei lĕ mei gum gôp ayŏng adei, khua bruă anei lĕ jing tơpul gum gôp. Ngă anei lĕ jing kjăp kơ ană ƀuôn sang ta čŏ ngui, kiăng djru kơ ană plei pla anei jing pô sang. Anŏ ñu anei. Anei, ơi Sưa. Anăn dua, anăn anôk anei ñu dôk anăn. Anăn mĭt wa ayŏng adei. Anăn ayŏng adei, kâo pap ñe pih păng mei dôk čar Thái anăn mâo lu tlei rngôt hnĭng, săm pih păng bruă ta mei ƀuh Aê Diê ƀu rei reh ôh, hăng tlei hiam mơak Aê Diê čuh lŭm. Brei ayŏng adei mei kdŭm tŭm hăng tlei gum gôp ayŏng adei ah. Bơni kơ pih păng, bi mă ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing tlei anei. Haleluya, bơni Ih Yêsu Krist, pih păng ơ Ama. Leh khăp pap Ih, Ih djru rĭm čô ană čô Ih. Hdĭp rĭm čô lăn ala anei, rĭm čô ayŏng adei plei pla mei dôk dăp čar Thái anei, hăng klei dôk nua Ih yang ah. Mei hdĭp lăn ala mâo mta kơt ôh, mei hdĭp djru sat anôk gơ̆, mei mâo mta kơt ôh, mei čuh lŭm, ya, Ih djru pih păng ya. Mông anei boh hiăp Ih mta mei leh, pih păng bruă mei hdĭp lăn ala anei. Knŏng, tui mĭt Ma Yung mei hŏk hă, bruă kơ yang hă, ñu tui knŏng Ih, leh leh tui kiăng tui đăo ñu. Leh pih păng kơ mei kơ kai, Khua Yang ti anăn pơ anei lač jăk êlâo, ih pô dŏng mbĭt ơ Ama, kơ ưm truh mơ̆ng đa bang ơ Ama. Kơ jih jang hmei pô ti tŭk ti msat, Yung anei, leh tŏ sĭt mơ̆ng tlang tŭk sĭt čih hlăm hdruôm hră ih pô ơ Ama, leh phŭn dơ̆ng, kdrêč 2 êlan 26, êlan 27. Truh kơ klei kdrêč 2 êlan 7, leh klei hră Khua Pô Mtô kdrêč 12 êlan 7. Hră Klei Mmuñ Hđăp ơ Ama kdrêč 90 êlan 3, êlan 10. Ih čih ơ Ama êlan 10. Đa đa 30 thŭn, đa 40 thŭn ơ Ama. Leh anăn êgao tuč. Ih čih hlăm hdruôm hră ih pô, hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 90 êlan 3 msĕ mơh. Ƀruh lăn anei kơ ƀruh lăn ơ Ama. Snăn ih čih hlăm hdruôm hră Khua Pô Mtô. Ih čih kdrêč 12 êlan 7. Jih jang mnuih ơ Ama, jing jih kdram hlăm lăn. Ƀiădah ôh mngăt jih tlung adiê ơ Ama. Ƀiădah ih čih mơh hlăm hdruôm hră ih. Hlăm 1 Kôrantô kdrêč 15 êlan 20, 21 ơ Ama. Ih jing boh hlâo hlang ơ Ama. Snăn mâo sa čô mnuih soh, jih jang mnuih djiê sơăi. Leh mâo sa čô mnuih hdĭp, leh jih jang mnuih hdĭp sơăi ơ Ama. Ih čih hlăm hră hlăm Yôhan kdrêč 11 êlan 25. Msĕ mơh ơ Ama. Ih jing klei kbiă lŏ hdĭp, leh anăn kbiă lŏ hdĭp. Hlei pô đăo kơ ih pô ơ Ama. Wăt tơdah ñu djiê dưn mơh, ƀiădah hdĭp mơh. Hmei thâo snăn ơ Ama klei dơ̆ng klei hdĭp hmei pô. Snăn hlăm kđeh hmei mâo klei ênguôt hnĭng, ƀiădah hlăm mngăt hmei ơ Ama hmei mâo bi mtlaih. Ti wĭt ti ƀuôn ala mtao Aê Diê ih mâo Ama. Snăn mông anei nao bi mni lač jao, jih klei kâo lač mthê mthê, nao bi mni hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Ƀuôn brei leh klei čar ƀĭ kmei ôh. Wăt mei dôk mơ̆ng dap dap, mơ̆ng dleh dlan, čŭt đa. Khua Yang wăt mă mơ̆ng plei pla mei truh mơ̆ng čar Thái anei. Ih mâo djru leh, mei sa thŭn êgao, wăt dah dŭm thŭn êgao, mâo hlâo dih. Hmei bi ih, ơ Khua Yang, ară anei ih mâo tăp čông bi mă hmei, bi bŏk ya ayŏng tha hmei, mâo ñu, ih mâo iâu leh. Ñu bi bŏk. Khua Yang ơi, tŭ djăp hdră hmei ngă mơ̆ng anei, ƀă tlei pô dơ̆ng hdră, ƀă tlei hră boh hiăp ih, ƀă ih ayŏng adei bi hmei, hmei ngă jơ̆ng leh. Ƀă hmei jih leh dŭn hmei leh, sang hmei dih, tŭ pra sa tah, ƀă jan ƀă, ih hmei sang ih tăp čông, bi ka hmei leh, hmei anăn hlăk anăn. Hmei bi ih, hlăm hmei jih, iâu leh anăn Khua Yang. Amen. Snăn, bye bye, Ama Jung. Bye bye. Ƀă anih mei dôk dih, anăn, anăn, khăp Ama Jung anei, pioh mông, jum kơ ayŏng adei ta mâo ră ruê anei, lu jih. Bye bye bye. Anei hŏ, mĭt Ama Jung mei nao. Ayŏng kâo luh leh lă mơai ayŏng kâo lah. Anei wĭt yơh ayŏng adei. Chia tay yơh. Bye bye Ama Jung yơh, bye bye Ama Jung. Ama Pan. Hră dlê ƀiă lăng. Anei mei glai mơ̆ng sat Ama Jung rai čuă, rai giăm Noel mei rai bơgai. Rai tuh ia sat ngao, rai ba bơnga. Anăn. Ya, anăn plei pla, ya lĕ brei mei lô, mei dôk Thái Lan anăn tnap tap ya. Djăp bruă ngă ƀu mâo nuk nua ôh, yua kơ mei đăo kơ Ơi Adai anei, arăng hil tŭ juă ƀing Yuăn. Anei mei rai anei, anei mâo tlei rơngiă hĕ Ama Jung mei rai čuă, anăn kâo bơni, kâo anăn pla bơni kơ ƀing dôk pơ Thái Lan anei, bye bye. Ih, taxi wĭt anei. Anei lah kâo anei. Kita anei. Đi taxi yơh. Indah. Anei ih hriăm truh tinei ih cảm giác pran jua ayŏng adei ngă anei rai čuă mơ̆ng sân dlăng anei ƀing ană plei pla tơl mur kơ ngă anei ih pơmĭn hĕ kơ. Djŏ mơ̆n hă ƀu djŏ? Mĭn sa klei hiam yơh. Djŏ. Anei jing sa klei hiam ƀing ta mơ̆ng sa thŭn ta rơgao leh, anei jing thŭn čô rơgao. Prăp kơ ta kă dơ̆ng kơ thŭn phrâo. Kơ thŭn phrâo anei hruê Noel ta rai čuă, ayŏng adei ta pô sat anei sa klei yua phăn. Ta ngă anei jing sa klei găl, klei hiam klă kơ dah kơ ƀing ta ayŏng adei ƀing ta khŏm ngă tơ anei yơh sa klei yơh. Kâo bơni Ơi Adai dah bơni kơ. Bơni kơ Ama Min lu. Chuẩn bị đi deh wĭt anei hŏ ayŏng adei.